Bore da i chi gyd, a chroeso i wasanaeth Ddigidol Undeb yr Annibynwyr. Gadewch ni ddechrau'n gwasanaeth gyda gweddi. Ein tad, diolch am gael dod at ein gilydd y bore yma dros yn tonfeddi, o fôn i fynwy a thu hwnt. Diolch am gael yr hyfyd i ddatholu heddi ar y Sul y Pasg Bach, wythnos wedi i Iesu ddod yn ôl yn fyw, ac ar yr adeg lle y dechreuodd gerdded o gwmpas gan ddangos ei fod yma, gyda'i bobl, gyda'i ddilynwyr, ac yn barod i gam nesaf ei waith. Bydd gyda ni bore hwn, wrth i ni ymuno i ddatholu, i glywed ar rhannu dy air, ac i'r geiriau hynny ein cryfhau a'n llenwi yn llawn gobaith a diolchgarwch. Diolch i ti am y bendithion bychain a gawsom yr wythnos hon. Clywed yr adar yn canu'n gliriach nag erioed. Gweld yr haul yn tywynu mewn awyr las fendigedig. Clywed a gweld lleisiau ein teulu, ein ffrindiau, ein cymdogion drwy amrywiaeth y ffyrdd arglwydd. Gwyddom hefyd ddiw, nad yw pob un ohonom yn teimlo mor gryf heddiw ag arfer. Bydd rhai ohonom yn hiraethu, eraill yn galaru. Bydd gyda ni bob un arglwydd, ble bynnag yr ydym, sut bynnag y teimlo. Nertha ni yn y wyddeb a chyffro y Pasg Bach. Amen. Gadewch i ni ganu gyda'n gilydd y bore yma. O'r fath gyfaill ydyw'r Iesu. Elin Maher ydw i, a dwi'n un o 3 arweinydd yn Eglwys Mynydd Seion yma yng Nghasnewydd, yn ardal de-ddwyrain Cymru. Efallai bod chi wedi clywed am Nghasnewydd, do? Gobeithiwch bod chi, mae'n ddinas ddiddorol a chyffrous iawn, sy'n gyfoethog yn ei hanes a'i diwylliant. Mae'n ddinas sydd yn cael ei anghofio'n aml iawn, gyrru trwy Nghasnewydd mae pobl yn ei wneud fel arfer ar draffodd yr M4 a thrwd yn Eli Bryn Glas. Fel arfer, mae canol dinas Nghasnewydd yn fwrlwm o brysurdeb, pobl o bob lliw a llun yn siarad degau o wahanol ieithoedd. Mae'n ddinas amrywiol iawn, o ran pobl ac o ran diwylliant. Buodd hi'n ddinas diwydiant bwysig iawn am flynyddoedd lawer, a'r porthladd yn ddrws i'r môr ac i fasnachu drwy'r byd i gyd.
Mae'r afon wisg yn torri drwy'r ddinas ac yn ei hollti'n ddwy. Ond o Garllion i lawr i'r aber, mae yna 9 pont, 9 cysylltiad o un ochr y ddinas i'r llall. Ac efallai taw hon yw'r bont yn mocaf, y bont glido. Nad yw Nghasnewydd yn ddaearyddol fawr, mae hi'n ddinas sydd â phoblogaeth oes am ardal mor fach, ac mae'n hawdd iawn mynd ar goll ymysg y strydoedd heb satnaf. Mynd ar goll byddai'r salmydd yn aml debyg iawn, ac mae Salm 16 yn sôn am eraill sydd yn mynd ar goll yn ogystal. Dewch ni ddarllen y salm hon da'n gilydd. Amddiffyn fi, o Dduw, dwi'n troi ata ti am loches. Dywedais wrth yr arglwydd, ti ydy fy meistr i. Mae fy lles i yn dibynnu arna ti. Y bobl ddiwiol yn y wlad ydy fy arwyr, dwi wrth fy modd gyda nhw. Ond bydd y rhai sy'n dilyn diwiau eraill yn cael llwyth o drafferthion. Dwi eisiau dim i'w wneud a'i hoffrymau o waed, dwi ddim am eu henwi nhw hyd yn oed. Ti, arglwydd, ydy'r un dwi eisiau. Mae nyfodol i yn dy law di. Rwy ti wedi rhoi tir da i mi, mae gen i etifeddiaeth hyfryd. Bendithiaf yr arglwydd am fy arwain i, ac am siarad gyda mi yn y nos. Dwi mor ymwybodol fod yr arglwydd gyda mi. Mae'n sefyll wrth fy ochr, a fydd dim byd yn fy ysgwyd. Felly mae fy nghalon i'n llawenhau. Dwi'n gorfoleddu, dwi'n gwybod y byddai i'n saff. Wnei di ddim gadael i mi fynd i fyd y meirw, na gadael yr un sydd wedi cysegru ei hun i ti, bydru yn y bydd. Rwy ti wedi dangos y ffordd i fywyd i mi. Bydd bod gyda ti yn fy llenwi a llawenydd a hyfrydwch di-ddiwedd bob amser. A dangos y ffordd i fywyd wnaeth Iesu yw ddisgyblion cyntaf yn tyfe. Ac ar y Pasg Bach, fe gofiwn am yr hyn ddigwyddodd y Sul hwnnw. Y noson honno, sef nos Sul, roedd y disgyblion gyda'i gilydd. Bod y drysau wedi cloi am fod ganddyn nhw ofn ar arweinwyr Iddewig, dyma Iesu'n dod i mewn a sefyll yn y canol. Shalom. Medde wrthyn nhw. Yna dangosodd ei ddwylo a'i ochor iddyn nhw. Roedd y disgyblion mor hapus pan welon nhw'n arglwydd. Yna dywedodd Iesu eto. Shalom. Yn union fel anfonodd y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. Wedyn chwythodd arnyn nhw a dweud. Derbyniwch yr ysbryd glân. Os gnewch chi faddau pechodau rhywun, bydd y pechodau hynny yn cael eu maddau. Ond os byddwch chi ddim yn maddau iddyn nhw, byddwn nhw ddim yn cael maddeuant. Dim ond Ioan a Luc sy'n sôn am y ffaith i Iesu yn ddangos yng nghanol y disgyblion. Chi wedi sylwi ar hyn? Nid curo ar ddrws a dod i mewn yn dilyn rhywun yn ateb ac yn ei agor yn ath e, nag e. Mae'n ymddangos o unman. Does dim unrhyw ffiniau daearol i Iesu mwyach. Mae e nawr yn paratoi ar gyfer y Comisiwn Mawr ac mae'r digwyddiadau yn rhai ysbrydol yng wir ystyr y gair. Roedd ymddygiad Iesu fel hyn yn hollol newydd. Chi'n cofio geiriau'r proffwyd Eseia? Peidiwch hel atgofion am y gorffennol, a dim ond meddwl am beth ddigwyddodd o'r blaen. Edrychwch, dwi'n gwneud rhywbeth newydd. Mae ar fi'n digwydd. Ydych chi ddim yn ei weld? Dwi'n mynd i agor ffordd drwy'r anialwch a rhoi afonydd yn y tir diffaith. Paratoi'r ffordd oedd Duw yn gwneud bryd hynny. A dyna roedd yn parhau i'w wneud ar y Pasg Bach. Paratoi i drosglwyddo'r gwaith o ledaeni'r Efengil i'r disgyblion ac yna allan i'r byd. Dwi'n hoff iawn o'r syniad o ryddid y disgyblion wrth iddyn nhw efengylu yn y dyddiau cynnar. Gallu codi ar ben blwch a siarad am yr Iesu gydag afiaeth ac argyhoeddiad, ond boes bach roedd angen gyts. Eglwys heb rwystre, eglwys heb hialau traddodiad sy'n llethu, eglwys sy'n gadael i esiampl cariad Iesu i'w gybddyn a'i gymdeithas dreiddio i bob cwr o, na, nid yr adeilad, ond y gymuned a'r byd. Mae'r cyfnod anodd hwn wedi'n herio ni mewn nifer o ffyrdd yn diwedd.
Mae e wedi'n herio ni ar lefel bersonol i fedru bod yn hapus da cwmni'n gilydd a chwmni'n hunain. Mae e wedi'n herio ni ymddwyn yn wahanol yn gymdeithasol, peidio mynd ar ein gwyliau, i siopa, i ymweld â theuluoedd, i gyngherddau, i'r Eisteddfod ac i'r sioe fawr, i ni gyd wedi gorfod i wneud e. Doedd dim dewis dyn ni. Ac fel cymunedau o Gristnogion, rydyn ni wedi gorfod ymateb hefyd. Siom oedd darllen erthygl yr wythnos diwetha, lle cyhuddwyd yr eglwysi o gau ein drysau pan oedd angen ei bod yn fwy agored nag eriod. When Britain needed the most, why did the churches lock their doors? Oedd y pennawd. Cau ein drysau? Cau ein drysau? S'mo'n drysau ni wedi bod mor agored â hyn ers canrifoedd. Mae pob ymdrech am strategaeth gyfathrebu, cynllun ddigidol ac ymgysylltu torfol sydd fel arfer wedi cymryd blynyddoedd i gyrraedd unrhyw ddrafft yn sydyn iawn wedi digwydd dros nos. A phawb yn cytuno ag e? Mae'n rhith gyrddau gweddi'n i'n fwrlwm ac nid y 2 neu 3, ond y 2 i 2,000 sydd yn dod ynghyd i addoli'n sydyn iawn. Yn llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, mae e'n dweud fel hyn. Ydych chi ddim yn sylweddoli mai chi gyda'ch gilydd ydy teimlo Dduw, a bod ysbryd Duw yn aros yn y deml yma? Bydd Duw yn dinistrio unrhyw un sy'n dinistrio'i deml e. Mae teimlo Dduw yn gysegredig, a chi ydy'r deml honno. Ac fel mae Paul yn ysgrifennu at yr Effesied, mae'n dweud fel hyn. Felly, di chi o'r cenhedloedd eraill ddim yn bobl estron mwyach, nac yn bobl sydd ar y tu allan. Di chi bellach yn perthyn i genedl Dduw. Di chi'n aelodau o'i deulu. Di chi'n rhan o'r un adeilad. Di ni'r cynrychiolwyr personol ddewisodd e a'r proffwydi wedi gosod y sylfeini a'r Meseia Iesu ei hun ydy'r maen clo. Di ni gyd yn cael ein hadeiladu a'n cysylltu a'n gilydd i wneud teml sydd wedi chysegru'r arglwydd. A di chi, y bobl o genhedloedd eraill sy'n perthyn iddo, yn rhan o'r un adeilad hwnnw, lle mae Duw yn byw drwy ei ysbryd. Ni wedi gorfod dysgu addasu mor gyflym, achos bod rhaid i ni. Ydyn ni wedi sylweddoli hefyd o'r diwedd taw ni yw'r eglwys ac nid ein hadeiladau? Nid dweud ydw i am eiliad na ddylen ni fynd yn ôl i'n hadeiladau i gwrdd â'n gilydd, i'r gwrthwyneb. Mae'r wythnosau diwetha wedi profi i ni gyd bod yna syched am rhywbeth cryfach na ni, rhywbeth tu hwnt i'n golwg ni, rhywbeth ysbrydol. Glywes i'r cyfarchiad Pasg hapus eleni yn amlach na wnes i ers blynyddoedd. Ffarwel i'ch ofnau sy'n, meddai'r angel, yr arglwydd a gofododd. Ond nid mynd yn ôl i'r un lle chwaith. Cofiwch eiriau Eseia, mae'r ysbryd ar waith. Mae hwn yn gyfle o'r newydd i ni edrych ar greu'r eglwys yma Paul yn sôn amdani, mor aml yn ei lythyron. Cefnu ar y waliau, cefnu ar y ffiniau, sylweddoli bod i bawb yn ein cymunedau ran i chwarae yn ein heglwysi, naill ai fel aelodau lleol, aelodau eglwysi eraill, mudiadau, pobl a phartneriad yn ein cymunedau, harfore di Sul, ar nos ferched dros y we, ar y ffôn, ar y lechen, neu'r gliniadur, does dim terfyn i'n gallu creadigol mwyach. Mae'r gweinidog a'r awdur John Pavlovich yn dweud yn hollol ddiflewn ar Dafod. Nid brics a morter oedd yr eglwys i fod eriod. Roedd bob amser yn fwy na hynny. Roedd yn ymwneud â ffordd o fod yn y byd. Sut fyddwn ni yn y byd, ar ôl i'r wythnosau o ynysu ddod i ben? Lle fydd eich eglwys chi? Ar arglwydd yw fy migael, ni bydd eisiau Efe awnau mi orwedd,
gorfaidd gwellto. Fe am tawys ger llaw y dyfroedd tawen, fe a ddachwel fy enau. Fe am arwain ar hyd llwybrau cyfiawnder, mwyn ei enw. Ti yw fy migael, ni bydd eisiau arnaf. Ti yw fy migael, ni bydd eisiau arnaf. Cysurod, ti yw fy migael, ni bydd eisiau arnaf. Ti yw fy migael, ni bydd eisiau arnaf. Diolch yn fawr i chi gyd am eich cwmni bore yma. Gobeithio gewch chi wythnos bendithiol. Cadwch yn ddiogel. Bore da.